5 mots à traduire en anglais sur le thème des vacances. Holidays. Comment est-ce que vous dites un billet de train, un billet d'avion? On commence facile. Ticket. Ticket. Avec un E qui se prononce I. Ticket. Deuxième chose, toujours facile, un appareil photo. A camera. Camera. On ne prononce pas le E du milieu. Camera. Troisième chose, un petit peu plus difficile, quand on parle des choses à faire le soir, resto, discothèque, bref, tout ce qui peut nous occuper le soir en vacances. Un seul mot en anglais, c'est la vie nocturne, nightlife, nightlife, great nightlife. La plage, comment vous dites la plage en anglais? Attention à la prononciation, avec un I long tiré, beach, beach, si vous faites beach, c'est autre chose, ça relâche, ça tire sur le « et » et c'est la femelle du chien, pas confondre. Les bagages. En anglais, les bagages, ça ne se met jamais au pluriel et ça se dit « luggage ». Luggage avec un « a » qui se prononce « i ». Luggage. N'oubliez pas de me donner votre score dans les commentaires.